ni'n gwneud ar gyfer y gyfres yma? Ie. Chi'n barod? Ie. Chi ddim lot? Just gyd yn mynd... Be oedd yn mor ycha fi oedd, rei, chi'n gweld hein? Pan da chi tu fewn i hwn, mae e bron iawn fel bod hwn ddim yna. Emma? A da chi'n clywed wrth iddyn nhw hitio fo. Mae e jyst yn... Oedd o'n erchyll. Chi'n gweld y mêl? Oh, waw. So chi'n gweld y ffram fan hyn? Ie. Emma, concentrate, ie. Sorry, that was really diddorol. Chwarae teg i ti, nes di gynnal y sgwrs, achos dwi'n meddwl nes i ddweud unrhyw beth, ond... So ni wedi casglu'r mêl blwyddyn hyn. Ie. So oedd yr cwchod ma i gyd lan mor dal â chi. Really? So mae fe gyd yn y settling tank nawr, so dim ond jarro fe fydd ar ôl. So mae'r mêl, Ie. da ni'n mynd i fod yn defnyddio ar gyfer y briodas Ie. wedi cael ei wneud yn barod. Mae wedi cael ei tynnu. So pam ydyn ni'n neud hyn? Achos hwn yn horrific. Felly, ar ôl i ni dynnu hein oddi am o'n penna, mi athon ni draw i helpu Kelly arllwys y mêl i'r jaria a rhaid labels bach yn nhw do.